Esto es un poco de todo. Este hombre recreó todos los sonidos de Among Us. Esta es una escultura de papel. Estos cristales son realmente alucinantes. En este video, el equipo del canal Make It Extreme creó una réplica del primer motor de vapor de la historia y aunque no tiene ninguna aplicación funcional, es realmente interesante verlo funcionar. Esta es la playa escondida de las Islas Marietas que, al parecer, pudo haber sido creada por una bomba, ya que estas islas fueron utilizadas como campo de tiro militar. Se me ocurren pocas cosas más de miedo que patinar en una autopista colombiana, pero bueno, son profesionales y se ve que lo están pasando como nunca. You got this, but like, I'm genuinely scared. Esta animación compara los conciertos más grandes de la historia. Espero que te haya gustado el video y no olvides que subimos un video diario, así que si no te lo quieres perder, no olvides suscribirte y activar la campanita.